Il cappellino io lo devo lasciare Guarda che mi fa la foto, Salvadori, guarda Chi è? Chi è? Io non ho donato e sono schiappato La voglio schiappato E' bello E' bello, il cappellino pure è storto c'è là E' bello E' bello E' bello E' bello E' bello Sì, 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 sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì.